nak beli Free Fire, dak katek HP pulo no. Wah, besok beli HP be ah. Belilah, belilah. HP baru, HP lamo. Ado galo. Belilah, belilah. Ado wong jualan HP ni, duduk dulu ah. HP nah, HP nah. Belilah, belilah. Berapo, Mang, HP, Mang? Ini yang 500, 600, 700, 800, 900. Batas sejuta. Ini apo tu, Mang, kelebihan, Mang, HP, Mang? Pacak nelpon. Pacak SMS. Pacak nangis. Kalu dio pasang. Ini, Mang, berapo, Mang, hargonyo, Mang? 900. Nah, beli, Mang. Nah. Ini 2000, beli pisang be dak dapet. Oh, beli pisang be dak dapet. Nak beli HP. Nah, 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 duit kau, nah. Balik-balik lah. Balik-balik lah. Balik-balik lah.